pini apor keme nanglitum aphan nangkechohang pen, media bidung aphan kehang pen, neli nanglitum apor ateng pen nangkachetongdun apot nanglitum aphan akiro pilo. Neli pudamji alamthe abangke lapu henlo, patumi inut social activist lapen khei kachinghon pu kachekrong abangphu, alangli ri sangho atum pen press meet kedo pen neliphan angkur kave alam nangkarbok thap nangkarbok phru, lake ahok alam kali. Ahoklo, kedamtang arni angkur kave alam pen neliphan inut banghini atum Diphu PS along FIR pi pen neliphan jail setame neli damnang. Laso aphi man kedo court, district court atum pen neliphan ingsai bomlang. Laso ahut, ahok kali kalang apor lake nangthanpo, kechok kechokche lake mo apor si nangthanpo. Lasi neli arju ingtung, Mahajon Kro akehai aphan, nangli inut social activist klemset abangphu, man kedo court sub judice dobom ahut ke question arjulongle pu. Laso ateng pulote nangli man kedo court aphan man kipi thekthe abangphulo pusi neli pen jongponkoklo. Nangli inut Karbi so-arlosopi aphan kebersit lapen kamatha ma, lapen nangli party lapen Honorable CM sir aphan amen en pen nangli personally ale kacho-enji aphansi kamatha ma? Mate neliphan, nangliphan opposition party mate komane asong atum tangka nangpichong ma apotsi nangli lason angkur aphilong kave alam kaningje thap baretlo ma? Lasi neli pudam ingtung akehai Mahajon Kro aphan, nangli jongsi khei kachinghon pulo tangte, nangli neliphan nangchetongsi, bante neliphan phone nang-call si nang-arju nangji apotlo. Sitame nangli khei kachinghon pu nangningje bom, nangli ningje bomlo puvoiphit sitame dak ke khei kachinghon angthek konatlo kedo, neli thekdam longle. Lapen Karbi Anglong arat atum ta thekdam longleji bon, neli kematha ateng pulote. Lasi nangli neliphan kachetong kavepin pen, kaningje kavepin pen, rat ahongjai along lamthe kaningje thap baret ke kopi athelo? Nangli personal, kopine ale kelong ajoinelo bo? Komane along pen nangli cho-en chom, cho-en pachom pacham kedokok ajoinelo bo? Mante neli State Board of Director keman apot tong, kemandun apot tong nangli ning keso varet ma neliphan? Kechengsi so-arloso Karbipi angbong pen kemandun chenglo la Board of Director state along ke pu nangli khei kachinghon pu asonte nangli neliphan nangkechorole pupe pusita nangdodun joi nangji apotlo. Pulo tangte nangli kopine personal neliphan ka-attack-ji ning kehang dolang ma? Mante dokok ma? Mante opposition party mate komane asong atumsi nangliphan asap aso patangka pen nangkebailo ma? Mante neli so-arlosopi penak apot tong nangli neliphan lapuson nangkebersit aretji, nangkelangrok aretji pusi nangli kematha damlo ma? So-arloso atum ke choklem nangne chodam nangnelo ma? So-arloso atum ke kamjam choklem nangnelo ma? So-arloso atum ke hemrit chikim nangnelo ma? So-arloso atum ke bepar beha klem nangnelo ma? Pudam pulote non itum kikhibom asorkar along so-arloso aphan kepathe dam ke lata ison. Je so-arloso aphan kachenek kaholo ke-ong-ong ajoine si pini arni ilitum non solibom asorkar, dobom asorkar ke so-arloso aphan pathepon nangkok. Lake nangli chinidam nangji apotlo. Anke ilitum ke backward hills area ilitum Karbi akhei angbong pen neli kemandun cheng abangphi lo. Lasi laso State Board of Director aphan nangli ning, neli mandet pen nangli ning keso pu alam abang ke dak klang dak binong. Lasi neli nangliphan, neli so-arloso ahin hoi, lapen non ove kimi hoi, lapen Karbipi hoi pen nangliphan sodak pen pinremlo Mahajon Kro akehai aphan.